Governu Austrália presiza governu Timor-Leste tau uluk osan 400.000 hafoin bele transfere pasiente. Daudaun ne'e Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Saúde halo ona koordenasaun ho Governu Austrália kona-ba transferénsia pasiente timoroan ba Darwin. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hateten, daudaun ne'e kooperasaun entre governu rua la'o hela, maibé Timor-Leste presiza tau uluk osan 400.000 iha Ospitál Darwin ne'ebé atu simu pasiente timoroan. Prosesu ne'e la'o hela i depois kuaze ke tama ona 70 to'o 80% ita selu hela i depois ita fasilita nafatin pasiente ba liur. Iha tempu badak sei halo mós akordu ho Ospitál Darwin, tanba sira presiza osan garantidu ida antes haruka pasiente ba, ne'ebé iha ona prosesu para atu garantidu 400.000 para tau iha Ospitál Darwin para ita-nia pasiente bele ba. Ministra Saúde hateten iha tempu badak, Governu Timor-Leste ho Governu Austrália sei asina akordu hodi transfere pasiente ba halo tratamentu iha Ospitál Darwin. Halo kooperasaun ho Governu Austrália ba iha Northern Territory Darwin nian. Ida-ne'e prosesu sei la'o hela, ita haree ba ita preenxe rekizitus atu komesa. Ita tama ona iha finál, ita bele dehan katak finál ona, ita espera katak iha tempu badak ami sei informa bainhira maka sei bá halo asinatura ba iha ospitál ne'e rasik. I servisu hamutuk nian. Dezde Timor-Leste asina akordu ho ospitál neen iha nasaun tolu hanesan Singapura, Malázia no Indonézia, iha tinan 2009 to'o agora, Governu Timor-Leste haruka ona pasiente ba rai-liur 4.000 resin ona, orsamentu toko 60 resin. No daudaun ne'e Ministériu Saúde hapara ona kontratu ho ospitál lima, sei iha ospitál ida iha Malázia, mak kontinua simu pasiente timoroan ba halo tratamentu. Santina de Jesus, David Gonçalves, GMN.